Me siento confiado y mucho más confiado por mí mismo. Me siento aceptado y mucho más aceptado por mí mismo. Me siento apreciado y mucho más apreciado por mí mismo. Me siento admirado y mucho más admirado por mí mismo. Me siento aprobado y mucho más aprobado por mí mismo. Me siento alentado y mucho más alentado por mí mismo. Me siento cuidado y mucho más cuidado por mí mismo. Me siento comprendido y mucho más comprendido por mí mismo. Me siento respetado y mucho más respetado por mí mismo. Me siento devocionado y mucho más devocionado por mí mismo. Me siento reafirmado y mucho más reafirmado por mí mismo. Me siento tranquilo y mucho más tranquilo por mí mismo. Me siento confiado y mucho más confiado por mí mismo. Me siento aceptado y mucho más aceptado por mí mismo. Me siento apreciado y mucho más apreciado por mí mismo. Me siento admirado y mucho más admirado por mí mismo. Me siento aprobado y mucho más aprobado por mí mismo. Me siento alentado y mucho más alentado por mí mismo. Me siento cuidado y mucho más cuidado por mí mismo. Me siento comprendido y mucho más comprendido por mí mismo. Me siento respetado y mucho más respetado por mí mismo. Me siento devocionado y mucho más devocionado por mí mismo. Me siento reafirmado y mucho más reafirmado por mí mismo. Me siento tranquilo y mucho más tranquilo por mí mismo. Me siento confiado y mucho más confiado por mí mismo. Me siento aceptado y mucho más aceptado por mí mismo. Me siento apreciado y mucho más apreciado por mí mismo. Me siento admirado y mucho más admirado por mí mismo. Me siento aprobado y mucho más aprobado por mí mismo. Me siento alentado y mucho más alentado por mí mismo. Me siento cuidado y mucho más cuidado por mí mismo. Me siento comprendido y mucho más comprendido por mí mismo. Me siento respetado y mucho más respetado por mí mismo. Me siento devocionado y mucho más devocionado por mí mismo. Me siento reafirmado y mucho más reafirmado por mí mismo. Me siento tranquilo y mucho más tranquilo por mí mismo.